Hiya, ciamar a tha sibh? Ò, tha latha àlainn an-diugh agus mar sin, tha mi a' dol a ghabhail sgrìob agus mi a' coimhead airson diofar phàtrain. Ò, na geòidh. Leis gu bheil mi a' coimhead airson pàtrain, tha mi air bonaid striapach a chur orm, tha mo sheacaid striapach agus tha pàtran làn fhlùraichean air an top agam an-diugh. Ach saoil dè na pàtrain a chì mi anns an àrainneachd mun cuairt orm. Tha pàtran an seo anns na blocaichean, agus tha pàtran an seo anns na tarragan. Seo caran coltach ri beanntan. Tha pàtran anns a' bhàrr-ìneach an seo. Ged a tha e air fàs meirgeach. Saoil dè dh'fhàg iad sin às a dhèidh. Dè ach an tractar mòr dearg a tha seo. Abair pàtran. Tha mi a-nis a' dèanamh air a' chladach agus mi an dòchas feadhainn de na pàtrain as fheàrr leam fhìn fhaicinn an seo. Spotan air a' chlach a tha seo. Pàtran snog striapach air an t-slige seo. Seall na làraich bheaga bhìodach a tha sin. Mo bhrògan fhìn. Loidhnichean àlainn. Agus, ò, tha mise a' smaoineachadh gun robh cù beag an seo romham. Ha, wow, abair latha son a bhith a' lorg phàtrain a-muigh. Nise, carson nach coimhead thusa faisg air an taigh agad fhèin? Feuch cia mheud pàtran a chì thu. Tha mi cinnteach gum bi tòrr ann. Tha mise a' togail orm dhachaigh a-nise. Ach 's fheàrr dhuinn faighinn bòidneach suidhe aig a' chladach. Ò, chan eil beatadh air.